tere Kaia , kahjuks võitu täna ei tulnud , aga ikkagi väga tubli turniir sinu poolt ja edetabelis ka väike tõus tuleb . Võta tänane mäng kuidagi kokku , et kuidas sa ennast väljakul tundsid , kas siin miski häiris ja miks ikkagi mängisid niimoodi läks ? kolm küsimust , et ma ei tea , kus alustada . Alustame siis viimasest , et mulle tundus , et ta mängis täna väga hästi , et ma ei saanud nagu kuskilt väga kinni . Esimese seti lõpus mul tekkis väike variant , see oli ka nagu korraks . et minu arust igalt poolt ta mängis hästi ja lihtsaid punkte ma ei saanud üldse . ja no võrreldes teiste mängudega mul oli ka üles-alla , aga siin jah , et nii kui ma ise eksisin , siis täna tema midagi ei andnud . Reminder, if you have your question, please use the raise your hand function. Estonian Public Broadcasting. Oli sul täna väike finaali ärevus ka sees ? Oli. Enne mängu mul oli küll natuke ärevust, aga siis kui ma väljaku peale sain juba mängima, siis mul ei olnud, et oli tuttav väljak ja ei olnud midagi hullu, aga enne mängu natuke oli. Aga ma ei tunnud, et see oleks mõjutanud nagu mängu algust ja mängu käiku üldse. Kuna lehes? No ei jäänud märkamata siin vist kellegi, et sul esimest korda oli ka jalg täna kinni teibitud ja pärast võtsid ka randme ümbert mingi teibi üle ära, et kas on mingid mured tekinud selle nädalaga või olid need ettevaatus abinud? Ranne on mul tegelikult kogu aeg teibitud, aga kuna pildistamine oli, siis ma võtsin selle teibi ära. Aga ja puus oli mul kinni teibitud, sest mul on nende mängudega siin läinud kangeks, aga see ei häirinud mind nagu liikumist, et lihtsalt igaks juhuks oli teib peal. Estonian Public Broadcasting. Jääd sa kokkuvõttes selle nädalaga rahule? Loomulikult on rahule, et palju häid mänge ja häid võite oli. Et tasus kaasa teha? Tasus ikka, jah. And any final questions? We'll go to post times. Jaa. Ja Arma Jagamägi Postimees, et nädal jooksul üsna palju mänge ja ütlesid, et puus oli natuke kange, et kuidas selline üldine füüsiline vorm ja tunne võib-olla on siin pärast seda turniiri. Hetkel istudes on kõik okei. Ja nende mängudega jah, natukene läksin kangemaks, et ilmselt finaalis ma olin jah kangem igati pidi võrreldes teiste mängudega, aga muidu on nagu okei olla. Et homme mängu ei ole, et teisipäeval on esimene ring. Siis saab puhata natuke. Thank you. That concludes today's press conference. Aitäh sulle. Aitäh.